Горӕт Цхинвалы 12-ӕм астӕуккаг скъолайы банысан кодтой ахуырадон уагдоны сырӕзтыл фӕндзай азы сыхӕсты юбилей. Бӕрӕгбонон мадзалы ӕрӕмбырд сты скъолайы хицӕн азты рауагъдонтӕ, хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. 12-ӕм скъола каст фӕцис республикӕйы ныры президент Гаглойты Алан дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй арӕзт цӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ахуыргӕнджыты кад кӕна бӕрзонддӕр. Ахуыргӕнджытӕ алыхатт дӕр зыдтой хъӕбул. Уый тыххӕй нӕ мӕ нӕмттӕ рох кодтой. Фӕлӕ-иу сӕ ысныхас дӕр, сӕ ахаст дӕр уыдис мӕнӕ куыд хъӕбулмӕ афтӕ. Шол фӕлтӕр росыдис мӕнӕ Инал Дмитриевич сӕ размӕ дӕр имӕджы. Мӕнӕн дӕр ма ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕ мӕнӕ ахӕм сты. Мӕ мын уӕлдай ӕхсызгон нӕ у, абон дӕр уын ӕвсы тых кӕй ис, абон дӕр Ирыстоны хъӕбултӕ, нӕ хъӕбултӕ, нӕ сывӕллӕтты уӕ хъармдзинадӕй кӕй таут, мӕ сӕ сӕрды раст фӕндагыл кӕй бӕрут, уый тыххӕй. Ахуыргӕнджытӕй хистӕртӕн загътон, фӕлӕ ма уӕлдай ӕхсызгон вӕййын байдайы сӕ фӕстӕ нӕуӕг фӕлтӕр куы хъомыл кӕнын байдайынц, мӕ мӕн ӕрбасӕвгӕ дӕр, ардыгӕй дӕр зынынц, нӕуӕг фӕлтӕр ахуыргӕнджытӕ нӕм кӕй ис. Хицауады рдыгӕй хъыгӕнӕй нӕ журын, фӕлӕ алчидӕр уыны, нӕ ахуырад гыццыл хуыздӕр хъуаг кӕй у, йӕ фадӕттӕ дӕр, йӕ уавӕртӕ дӕр. Мӕрдджыгӕн хицауадӕн дӕр усы хӕс ис, цӕмӕй гыццыл нӕ ахуырадмӕ, нӕ ахуыргӕнджыты уавӕртӕм ӕркӕсӕм. Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын абоны бӕрӕгбоны тыххӕй. Хуыцау уын нӕниздзинад раттӕд! Уӕ фыдӕбоны тыххӕй уын ӕз дӕр, мӕрдджыгӕн алчидӕр бузныг зӕгъджен. Паддзахады сӕргълӕууӕг 12-ӕм скъолайӕн балӕвар кодта 100 000 сомы сертификат. Ахуырадон уагдоны ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕ ацы скъолайы кусынц йӕ байгомӕй фӕстӕмӕ. Уыдон нымӕцы Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Раиса Георгийы чызг дӕр. Ветераны уходят. Естественно, нужно дать дорогу новым молодым учителям. И новым учителям я пожелаю мира, добра, мирного неба, во-первых, над головой, добра и любви к нашей школе. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой скъолайы раздӕры ахуыргӕнджытӕй, не хсӕнӕй чи аивгъуыдта, уыдон рухс нӕмттӕ. Ссардтой ма республикӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады бахъахъхъӕныны сӕрыл йӕ цард нывондӕн чи ӕрхаста ӕмӕ Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы йӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Для нас учитель был это вот какое-то божество, которое может выучить тебя, как ходить, может выучить, как говорить, может выучить тебя, как себя вести. Спасибо вам огромное за все, за каждый шаг, за каждый урок. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Джиоты Ариана скъолайы юбилейы цытӕн коллективы схорзӕхджын кодта кады грамотӕйӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕг Къадзты Гино дӕр кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта скъолайы къорд ахуыргӕнӕджы. 12-ӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим дӕр. Уый йӕхӕдӕг дӕр уыд ацы скъолайы ахуыргӕнинаг, афтӕ ма сын бакодта чысыл зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Русский дом в Южной Осетии директор Сергей Скворцов бузныг загъта 12-ӕм скъолайы къухдариуӕгадӕн сӕ хъӕздыг истори кӕй хъахъхъӕнынц. Теплое очень чувство к этой школе. Вот, поэтому я вас поздравляю, еще раз пожелаю. Я очень-очень хочу, чтобы рано или поздно, когда осетинский космонавт будет там, на орбите, чтобы он в иллюминатор вот так помахал и сказал «Здравствуй, Цхинвал». Скъолайы директор Ӕрсойты Геннадий бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн ӕмӕ юбилейон мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Бӕрӕгбон адарддӕр ӕрцыд концертӕй, кӕцыйы хайад райстой скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ аивадон къордтӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ сӕ уарзон ахуырадон уагдоны тыххӕй. Сарӕхстдзинад ӕвдыстой акробатикӕ, националон ӕмӕ нырыккон кӕфтытӕ сыххӕст кӕнынӕй. Ӕрымысыдысты иууыл ахсджиагдӕр цаутӕ скъолайы историйӕ. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны алыг кодтой юбилейон торт ӕмӕ сыххӕст кодтой скъолайы гимн. Тыбылты Эльвира, Медиуты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон.